Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. E seus torraus cun Corrias de Fogu, beni agataus, beni torraus, beni benius, totu su chi 'oleis. Corrias de Fogu est sa trasmissioni de RTS po chistionai de su mundu de oi, cumenti est andendi, est andendi mali, est andendi beni, est cambiendi, at cambiau, est sighendi a cambiai, at a cambiai crasi, non ddu scieus, nd'arrexonaus totus impari. Deu seu Ivo Murgia, non nd'arrexonu a solu, ma sempri beni acumpangiau de s'ospiti cosa mia, oi seu in cumpangia de una picioca toga meda, Silvia Schirru, beni benia. Gràtzias Ivo. Agoa gei ti presentu beni, ma est togu finas s'amigu collegau Andria Mameli in Nùgoro. Ddui sesi, Andria? Beni agataus, beni agataus a totus. Saludi, saludi. Imoi si depu ligi però, prima 'e cumentzai a lestru a lestru, sa Bibbia cosa mia, Personology. Si depu fai su profilu astrologicu, cumintzu de Silvia po comodidadi. Candu ses nascia, piciochedda? Su binti de mesi axrolas. Ah, ses cuspide. Cancro leone. Duncas, su fueddu po tui est artus e bascius. No ddu sciu chi ddi torrit. Duncas, est scritu in italianu, tocat a ddu tradusi a lestru a lestru. Duncas, in sa vida tua, tui ses una chi ci atziat in artu meda, però agoa ci torrat a calai a basciu, a fundu totu. Duncas artus e bascius, cumenti femu narendi. Siat in su traballu, siat in su chi est, nareus, s'amori, sa familia e in su sociali puru. E vabbè, prus o mancu, insomma, su cuncettu est custu, artus e bascius, ti torrat? Eh, no tropu. No tropu, andeus a biri is difetus, ita narat Personology. Irrequieto, est a nai ca non podis apuddai, cumenti narat su babbu de un'amigu miu narat diaici, cioè no agatas asseliu in logu perunu. Ti torrat custu? Custu mi ddu narat jaja mia candu fua pitica, non podis aculliai in perunu logu. Mancai torrat. Giustu. E poi narat, eh, insoddisfatto, cioè che non ses prexada. Ma no, cussu no. No creo, ses fendi unu bellu traballu e su chi ti praxit. Mm. Insomma, aici aici est andau custu Personology. Andria, candu ses nasciu tui, torra-mi-ddu a nai. Su bintinoi de maju. Bintinoi de maju, gemelli ses. Duncas, su fueddu po tui, innoi narat argento vivo, in italianu. Duncas, tres cuncetus po tui, rivelatzione, traditzioni e scambiu de ideas. Ti praxint is situatzionis fortis e ses unu chi batallat po sa giustìtzia, cioè tui non podis baliai s'ingiustìtzia. Aici narat. Ti torrat custu? E ddi torrat meda, po nai sa beridadi ddi torrat meda, in totu is cosas chi at nau. Sa sa chistioni de sa giustìtzia mi tocat meda, eh. Certu ca Unu profilu fatu de Personology a unu a unu psicologu est Ti dd'apu fatu aposta, però ddu bis, dd'as inzetada però, ddu bis. Però is difetus cali funt? Ses unu batalleri, cioè unu gherreri, nareus, però narat innoi represso, cioè unu pagheddu acracangiau, aici est. No pentzu. E ca a bortas si tocat a si mussiai sa lingua e depit essi poi cussu. A si citiri puru, ah no? Eh, non fait a nai totu su chi pentzu. Duncas, s'agatais a prus de su canali setantanoi in su canali de Facebook de RTS Eja TV e in su YouTube de Eja TV. Fintzas ingunis e poi ddu est, ddu bieis in su schermu su numereddu de WhatsApp, duncas ci seis bosatrus puru, chi 'oleis intervenni, chistionai, contzillai, saludai, criticai, tanti nosu criticas non ndi ligeus, mandai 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 e poi bieus. Si bieus invecis una bella clip chi si spiegat s'argumentu di oi. Andeus a biri. Candu serrant sa clip mi cassat sempri badda badda, baddendi. Oh, ma si praxit custa cicia noa chi m'ant arregalau? Ita ti praxit a tui? Custu coloreddu, depu fai binti puntadas, binti capeddus diversus. Unu coloreddu, ita colori est? Colori arena? Arena. Colore pressiu guastu. Andat beni, seu cuntentu. Duncas, Silvia, ascurta, tui ses fendi unu traballu, su mundu, deu nau, est cambiau e est cambiau su traballu puru, ses bennia a marolla. Internet non nci fiat prima non s'agatat, oi s'agatat, seus meda cun custu internet sempri a tira tira e tui ses fendi unu traballu chi s'agatat meda in internet. Copywriter e tanti e nudda. Presentadì pagu pagu prima, chi 'olis scoviai s'edadi, de aundi ses, chi. Deu tengiu corantases annus. Ah, scovias, brava. Eia, e ita. Tocca, tocca. Seu arrollesa, ma bivu in Casteddu de diora de candu mi ndi seu andada de 'idda po mi iscriri a s'universidadi. Ita as fatu? Scienze della comunicazione. E nareus ca de su duamilla apu cumentzau a traballai cun assotzius chi fiant musica e teatru, però apu sempri traballau cun is fueddus, deu scriia is progetus, comunicaus de imprenta, totu is relatzionis, is fueddus, nareus, m'ant sempri acumpangiau in su traballu. E in su duamilla e sexi candu est natu candu est nasciu fillu miu apu cumentzau a a essi unu pagu cumenti narat personology. Eh, ddu bis. Eh, insoddisfatta. Mm. Eh, non mi praxi, nareus ca eh, is problemas cali fuant, ca eh, a ponni impari traballu e essi mamma eh, no fut simpli. E duncas fua unu pagu aici, no fua tropu cuntenta. Poi candu est arribau su Covid si nd'est sciusciau totu. E, e deu apu pigau coraggiu, nareus, e, e apu lassau su traballu. E ita fiasta faendi? Custu no est su primu traballu de tui. Candu apu lassau, fia fua orga fia s'organizzatrice teatrale. Ah, eh. E duncas candu apu lassau su traballu apu mi seu torrada a ponni a istudiai e apu pentzau ca traballai cun internet iat essi stada una cosa. Ma ses atrici puru torrendi a su contu 'e su no, Ah, cussu no dd'as fatu. No, cussu no dd'apu fatu. Ma, ma. E duncas po torrai a su traballu chi fatzu immoi Mi seu frimada unu pagu a pentzai e ita ia apai potziu fai, però sempri depiat essi unu traballu po contu miu, no no bolia torrai a is dipendentzias de cancun'atru. E duncas a iscriri m'est sempri praxiu e de inguni apu cumentzau, apu fatu unu blog cosa mia, nareus, personali, depiat essi s'arregallu, depiat essi un'arregallu po is cent'annus de aiaiu miu Nannai blog dd'apu tzerriau e in dus annus apu scritu prus de cincuanta contus e de inguni apu cumentzau a collaborai cun sa Biblioteca de Sardigna e cun sa domu de imprenta de de sa biblioteca e ddi nant Editoriale Documenti. Apu scritu dus contus po unu libru chi ddi nant Raccontando d'amore chi Fai ddu biri, dai, gei ddu portas a innoi. Raccontando d'amore. E custa copertinedda chini ti dd'at fata? Dan e Dav, chi funt illustradoris boh de lombardus mi parit. Ah, bellixedda, bellixedda. E apu scritu fintzas unu libru totu cosa mia, custu ddi nant Raccontando orroli. Raccontando orroli. E po scriri custu custu custus contus, poita Raccontando orroli nc'at meda contus E ddui torraus però, ddui torraus. Moi sigheus unu pagheddu cun su contu de internet e de copywriter SEO, cun sa S. Ita 'olit nai? Spiegamiddu prima 'e totu a mei. Ca deu scriu testus po is giassus de internet e custus testus depint fai publicidadi a is atividadis. Ma SEO est una sigla intzandus? Si, e 'olit nai ca. In inglesu. In inglesu. C'intrat cun sa circa de is fueddus crai. Ah. Poita sa scritura de is testus po internet depit ponni a pari su su chi ligit, ma fintzas e su chi circat is cosas in Google. E duncas prima de scriri tocat a fai custa circa de de fueddus chi funt totu cussu chi sa genti circat in Google po nai ti srebit unu unu chi pigat is fotografias, unu chi chi fait prendas e E cali funt is fueddus chi imperat po circai in Google? Meda bellixedda custa picioca. Seu biendi su situ de tui, chi est silviaschirru punto it, no? Punto it, eia. Non scriu feti testus po is giassus de internet, ma fintzas. Testus po is libureddus chi s'arregallant, immoi ddu scisi no, ci funt newsletter chi chi ti assentas po arriciri sa newsletter ti faint un'arregallu e meda bortas custus arregallus funt libureddus chi ti spiegant cumenti fai is fotografias in cinque step Comenti chi po nai immoi deu seu traballendi cun d'una life coach continentali e su libureddu chi seu revisionendi po issa poita fatzu sa revisioni puru is testus ddus at iscritus issa e at domandau a mei eia at domandau a mei de De si ddus castiai de po biri. Ma 'ollu nai, tui connosciast giai custu mundu de su copywriting o ti nci ses ghetada unu pagheddu? Mi seu torrada a ponni a istudiai, comenti in su duamilla e binti apu lassau su traballu, apu cumentzau a istudiai, eia, apu cumentzau a istudiai e apu traballau fintzas cun d'una business mentor chi m'at indiritzau, nareus, po po ponni impari totu is cumpetentzias e e ponni impari un'atividadi chi est stada andada beni po mei e e po cussu chi chi bolia fai. Andria, ddui sesi? Nci seu, eccu. Ascurtendi ses? Là ca t'interrogu dogna tanti, eh? A biri chi ses atentu. Seu ascurtendi cun atentzioni manna e e apu a nai ca tra mei e Silvia ci funt puntus de contatu puru, poita ca poita ca Totu e duus a unu certu puntu de sa vida nosta si seus agataus a depi circai una strada noa, a circai de podi ponni in campu su talentu veru de sa nostra vida. Ddu bisi, est una bella cosa, coragiosa puru, eh? No funt totus, no funt totus. Bravus. Ci 'olit coraggiu, ci 'olit coraggiu. Totu e duus, totu e duus. Ascurta Silvia, ma Deu seu curiosu meda de custu traballu, poita chi as pentzau chi, nareus, su tretu de internet podiat essi su camminu cosa tua? Poita est, ma chi ddu nareus, un'incognita puru, boh, non si scit mai cumenti podit girai sa cosa, is modas andant e torrant. Podit andai beni cumenti podit andai mali, però in internet agataus meda possibilidadis e funt sempri de prus is personas, sa genti chi cicat is cosas in internet e duncas traballai po rendi prus simpli, po fai chi sa chi chi sa cica de custa genti siat prus fatzili possibili, nareus, est una cosa chi m'at m'at incoragiau a fai a fai sa sa copywriter e no su traballu cosa mia no est feti po is testus de internet e duncas poneus impari duas cosas diferentis, fintzas is testus is comunicaus de imprenta. Ma est duncas unu traballu de editor o de ufficio stampa? De editor, de editor. No, no, non de ufficio stampa. Tui non ses giornalista? No, no, ses no. copywriter, è propriu una professioni. È propriu una professioni. Ma tui Perdona sa domanda unu pagheddu tonta puru, ma ci dda fais a ti campai de custa cosa? Eh, guadangio. Batallendi. Guadangio, ma depu traballai meda fintzas, cumenti si narat, dietro le quinte, poita mi depu fai pubricidadi, duncas depu imperai Instagram, depu pagai sa pubricidadi po po fai arribbai is cosas chi deu fatzu e iscriu fintzas a sa genti chi non mi connoscit. Sa cosa, nareus, curiosa est ca deu traballu prus cun is continentalis che cun is sardus. Ma immoi seu biendi su su Instagram de tui e est bellixeddu meda, cioè sa grafica, filmaus, est istudiada sa cosa, no est ghetada diaici a cudda manera, no? Poita cumenti t'apu nau apu traballau cun d'una business mentor chi m'at indiritzau, apu fatu su giassu cun d'una internet cun d'una professionista e fintzas curau sa grafica de Instagram cun d'una visual designer. Sa cosa chi mi praxit a nai est ca traballu cun is feminas, infati m'as intendiu ca apu tzirimoniau feti Feti feminas, eh, curiosu. Poita unu de is motivus chi m'at indiritzau a lassai su traballu fut propriu sa dificoltadi chi is feminas cuberant in su mundu de su traballu, prus che totu candu diventant mamas e duncas traballai cun is feminas est una cosa. prus, nareus ca si cuperaus mellus tra de nosu, si cumprendeus. Beh certu, tui connoscis is dinamicas e is problematicas e totu cantu. Ma scusa pagu pagu, cumenti benit a essi una giorronada tipica de unu copywriter? Cioè tui ti ndi pesas e ti setzis ananti 'e su computer. Eh, no est propriu aici, poita prima de essi copywriter seu mama, mi ndi pesu, agiudu fillu miu a si preparai, dd'acumpangiu a iscola Mi Saludaddu a su pipiu, cant'annus Ciao Matteo. At essi castiendidì. Eh certu, tenit noi Ciao Matteo, ddu saludaus. Si connosceus puru, eh, dd'apu certu. connotu a fillu tuu. Poita a issu puru, a issu puru ddi praxit su sardu. E beh, brava. Ddu chistionas in sardu dogna tanti a su eh, pipiu. Nareus ca s'imperu de su sardu est cresciu candu est nasciu issu, poita apu disigiau chi issu Ti funt scriendi? No, sighi a nai, sighi a nai, gei ti ddu ligiu deu. Apu disigiau chi issu essat potziu bivi comenti e e cresci comenti seu crescia eu, intendendi e chistionendi su sardu de pitica. Una bella arrichesa, unu bellu arregalu dd'as fatu. Duncas Stefania de Casteddu, sa parti prus stimulanti de su traballu cosa tua, cali benit a essi? E est ca deu traballu cun piciocas chi faint Gràtzias a Stefania. Totu atividadis difarentis e duncas imparu unu pagu de donniuna, cussa chi chi fait is fotografias m'at imparau comenti fai is video mellus, comenti Ma duncas unu post de su de su Instagram de tui est fatu de tui o ti ddu bint prima ti ddu càstiant, là No, no, est fatu totu de mei. Est fatu de tui. Est fatu totu de mei, però po nai deu apu traballau cun d'una picioca chi pigat fotografias, fait sa fotografa in in Torino e traballendi a sa guida chi at iscritu issa po imparai a fai is fotografias a sa genti, Deu apu imparau custas cosas e aici immoi cun sa life coach sa propriu cosa. Ah, custu mi interessat meda de sa life coach. E duncas sa cosa prus stimolanti nareus ch'est custa, ca traballendi deu imparu de totu custas atividadis chi bengiu a connosci prus a fundu. E beh, certu, certu. Andria, ndi connosciast de cosas diaici, de copywriter? Si nd'agatat a is partis tuas. Eh, ddui ses? E ci seu, ci seu, ci seu. Tendiu Masi. Connosciu calincuna cosa po dd'essi intendia aici in s'arretza, ma non apu mai traballau cun d'unu cun d'unu copywriter po po nisciunu motivu, apu traballau cun calincunu editor eia, ma copywriter no. Funt traballus nous de importu mannu, po nai sa beridadi. Difatis. Poita ca s'arretza parit ca fait totu facili, ma non est diaici. Po fai unu traballu professionali fatu beni nci 'olint professionistas cumenti a Silvia. Eh sissignori, propriu aici. E life coach, ndi connoscis? Eh, tropu puru po nai sa beridadi ndi connosciu. Ah, balla, seu tropu curiosu de custu life coach. Ita traballu benit a essi? Eh, nareus ca, ca custa est una picioca chi eh, imparat a sa genti... A bivi. Eh, non a bivi, a, a, a no timi a cambiai is cosas. Dada, eh... Duncas, deu ci tengu custa amiga continentali. De traballu fait love coaching. Ah. Sa love coach. Imparat a, a si movi in is eh. istorias di amori. Eh. Poi no ddu sciu ita formatzioni tengat, poita sa chistioni est cussa puru, cumenti est formada custa genti po custa tratai picioca, cosa dilicada diaici. Custa picioca chi, chi seu nendi eu, issa tenit, mm, est, est, est laureada in scienze della formazione mm. e at traballau po prus de 15 annus eh, comente insegnante di sostegno cun piciocheddus chi teniant problemas gravis, cun, ponendi impari, eh, traballendi cun is piciocheddus e is familias, ponendi impari eh, is necessidadis de sa familia, impari a sa scola puru, e issa eh, si nd'est sapia eh, ca eh, podiat, mm, iat ai potziu fai cancun'atra cosa in prus, fintzas po atra genti chi no teniat problematicas mancai ainci eh, dificilis comente cussas de, de is piciocheddus. Ma tui cun issa ita as fatu? Issa at iscritu ah. is testus po su giassu de, de internet e, e custa guida gratuita po imparai a nareus eh, ita si depit fai po cambiai cancuna cosa chi 'oleus in sa vida nosta e deu megu de fai sa revisioni de custus testus e. Ponendi impari totu custus custas custas arregulas po po sa SEO ma fintzas de is testus pubricidarius poita sa sa cosa de importu est ca is testus chi nosu ligeus in s'arretza si depint cunvinci fintzas a ligi a fai a a circai cancuna cosa de prus. Cioè depi bendi. Eh certu. Nareus depi bendi. Cali podit essi unu, narami unu progetu chi as fatu, unu clienti de tui, unu traballu tipicu de copywriter, cali podit essi? Chi as fatu de pagu puru o t'est praxiu? Beh, m'est praxiu po nai cussu chi apu fatu cun sa fotografa, deu apu scritu de bell'e nou is testus, issa de at, issa puru est est una picioca chi at lassau su traballu, issa fiat sa contabile E Intzandus seis medas. Ah, seus medas, poita dd'apu fatu deu puru. Est sempri stada apassionada de fotografia e duncas at lassau su traballu cosa sua, s'est posta a a fai sa fotografa seriamenti, duncas at fatu unu giassu po internet, una guida E deu si dd'apu apu scritu is testus de bell'e nou. E po ddus scriri, poita unu mi podit domandai comenti fatzu deu a scriri is testus po tui Ivo chi a tui non ti connosciu. E sa cosa de importu funt is intervistas chi deu fatzu, nosu chistionaus, feus is videoconferentzas, chistionaus, deu fatzu is domandas chi mi srebint po scriri custus testus comente chi siat sa clienti cosa mia a ddus scriri e no deu. Là, ti funt circhendi, Silvia, eh? Traballat meda cun is siendas acapiadas a su turismu, Luca de is Barracas de Bàsciu, Santa Itoria. Eh, Gràtzias Luca. A dolu mannu no, no, poita... cun su turismu no. No, poita ti dd'apu nau, po immoi prus cun is continentalis che cun is sardus. E ma cumenti ti dda spiegas custa cosa? Poita mi connoscint de prus in s'arretza che in foras. In Sardigna invecis est prus de importu a connosci una persona po nai, fintzas e castiendi una trasmissioni comente custa. A mi e innoi si castiant a milionis a milionis, gei ddu scis. Berus. E creu chi siat po cussu. De is continentalis, mm -hmm. curiosu. E apu biu chi torrat meda in su in is in is iscritus de tui custu contu de su trellaxu. Poita ti praxit custa figura, custa metafora? Eh, apu imperau sa metafora de de su trellaxu poita seu pesada, seu stetia pesada castiendi a jaja mia chi tessiat e m'est sempri praxia custa cosa, m'arregodu ancora su sonu chi fiat su sa linna nareus chi chi sbatiat candu issa fiat is tapetus, is burras e a dolu mannu no apu mai imparau a tessi però m'est abarrada e duncas candu apu pentzau de fai custu traballu, m'est praxiu de de imperai custa custa metafora, poita poi chi ci pentzas sa lana chi ajaja mia at imperada po tessi est unu pagu cumenti is fueddus, is fueddus puru chi ddus scis ponni impari. Tessis una trama. Eh si. Brava. Mameli ddui sesi? Ci seu, ci seu. Traballas in su trellaxu tui? Ti 'ollu nai una cosa propriu de custu. Eh, custu logu, custu logu innui mi, mi bieis. Eh, andi sesi? Seu a Sassari in custu momentu, eh, seu in unu palatzu storicu, su studiu miu cosa mia est in unu palatzu storicu de Sassari e Custa custa domu dd'eus tzerriada Casa Lizos, su su lizu est Su lillu. L'ordito, esatto, poita ca si praxit a ponni a dispositzioni de is personas, de sa genti chi 'enit anche nosus, su sa parti de nareus de sa struttura de su de su tessi e poi issus inveci ponint sa trama, quindi insoma tesseus nosu puru. Aspetta che depo ligi unu messaggiu, si funt fendi is cumplimentus, frima totu, frima totu. Complimenti, siete bravissimi, su, su, bravissimi su mellus, gratzias a Ilaria de Casteddu. Ciao, unu basideddu. Ascurta, Andria, ti depu fai una carrambada, ddu scisi? A diaderus. Ellus. Ddu scis ca seu psicologu deu puru, che a tui etotu. No ddu sciemu, no ddu ah, sciemu, quindi eh, no ddu sciu nisciunus. Seu, seu controllau, quindi no potzu nai cosas chi no, no siant fàula, eh, regolarmente abilitato alla professione. Sì, signore. Poi sa vida mi, mi ci ha portau mi ci ha portau a atru logu, però è berus, est sa beridadi. Est sa mi fait prexeri veramenti, meda, meda, meda. Ascurta mei, ma tui ses isposu cun d'una tataresa, aici est? Seu isposu cun d'una tataresa. E in cussu puru s'assimbillaus, in cussu puru s'assimbillaus. Deu puru ci seu stupau 'e cussas partis. Nareus ca deu seu sadru, de innui seu sadru non ddu sciu prus, poita apu biviu bintot'annus in Ceraxus e poi binticinc'annus in Nuoru e immoi de cincu seu tra Nuoru e Sassari. Quindi candu mi nant di dove sei, boh, non ddu sciu beni, però seu sadru, custu est siguru, seu sadru. E no, sa facci ge dda portas. Mi intendu in domu mia in dogna in dogna logu, in dogna giassu de sa Sardigna. Bravu, deu puru, deu puru, deu puru, seus ugualis in cussu puru, seus totunus. Narami pagu pagu, presentadì pagu pagu, Andria. De aundi ses, dd'as nau, de Ceraxus. Seu cerexinu. Ita formatzioni, ita scola tenis? Apu studiau candu femu in s'edadi giusta letteres modernas in Casteddu, no apu mai imperau custa laurea, ma apu fatu tot'atru, mi seu ocupau de fai su rapresentanti in giru po totu sa Sardigna de librus, bendemu librus Ma a unu certu puntu de sa crisi economica de su duamillaeotu, de sa crisi personali mia, ci seu po fortuna arribbau a cumprendi ca cussu non fiat su su traballu miu, non fiat sa vida mia, ca sa vida mia fiat un'atra cosa E sa relatzioni de de agiudu fiat inveci sa cosa chi mi praxiat de prus, quindi mi seu torrau a ponni a studiai giai a a corant'annus, mi apu pigau sa triennali de psicologia, sa magistrali de psicologia e de Cant'annus tenis Andria? Est cambiada. Scoviu, certu ca scoviu, cincuantadus. Ah, beh, dai, no ddu cumparis. Ses giovunu Grazie, grazie meda. No, ma tengu cosa 'e fai meda, tengu cosa 'e fai meda. Eh, ita totu ses faendi? Duncas, tui ses unu psicologu, però as fatu una laurea de poesia campidanesa, figuradì. Giai ingunis. Esatto. Poi se, esatto. mi, mi praxit meda custa cosa che tui ses fendi pet therapy, o nd'as fatu. Eh. Però no est sa pet therapy chi connoscint totus, est curiosa meda poita est fata cun is burricheddus, a mei mi praxit tropu custa cosa. Contamidda. Eh, est stada est un'arrogu de importu mannu in sa vida mia candu apu agatau su burricu. Deu non Emu intendiu calancunu burricu corroxinendi ma no emu mai tocau unu burricu in vida mia e inveci in Berchidda m'est capitau de de cumentzai a a manigiai unu burricheddu sardu, piticheddu, e custu burricheddu non at fatu nudda, no at moviu mancu unu passu, deu circhemu de ddu tirai e issu nudda, ma Sceti custu piticu cuntatu chi m'at chi m'at cuncediu m'at fatu innamorai, cioè apu perdiu completamente sa conca, apu nau deu cun custu cun custu animali 'ollu traballai de innoi de innoi a sa a s'acabu 'e sa vida mia. E e aici est stetiu, aici est stetiu e ci funt istadas cosa cosas importantis chi funt sucedias, incontrus, atobius Cun d'unu in particolari chi poi as a bolli nd'eus a podi nd'eus a podi Amarolla, ti seus paghendi aposta po chistionai. Seu biendi fintzas su su Instagram de tui cun articulus mi su burricheddu. Articulus e e ogna ogna tanti ci mi 'enit a conca calancuna frasi e ci dda ghettu innuni po po fai pentzai a calancunu. Sa conca mia pentzat binticuatr'oras a sa dì, a su noti puru. Sempiri girendi, E sempiri quindi girendi. calancuna cosa dda tocat a dda a ci dda lasciai, ci dda lassai a is atrus Eh, e aici est unu contributu po pentzai. Si signori, bravu. Contami cumenti funtzionat una seduta, nareus, de pet therapy cun cun d'unu burricheddu. Est de una facilidadi incredibili, poita cun su burricu, su burricu non est addestrau e quindi dogna cosa chi su burricu fait, dda fait poita ca at decidiu de dda fai. Ah, non ci dda fais a dd'amasedai, berus? No, no dd'abituaus, no dd'amasedaus, dd'abituaus a a a tenni a a Agatai is personas, decidi ita 'olit fai. Su burricu podit decidi cun mei de de no fai nudda e cun unu pipiu de tres annus decidit de fai qualsiasi cosa, ma ddu decidit issu. E custa est sa carateristica prus importanti de su burricu, poita. Una relatzioni est una relatzioni autèntica, dònnia dònnia persona si pigat de su chi sucedit calincuna cosa chi est autènticu, diaderus, est veru, est beridadi, non est fintzioni. Duncas infati... grandu personalidadi de custu animali. No est cumenti nant chi siat sceti tostau o barrosu. No, non è, e naraus chi est tostorrudu, est berus, naraus chi est tostorrudu, ma sa beridadi ca su burricu, chi est prenu de pregiuditzius, candu castiaus su burricu seus castiendisì a su sprigu, seus nosu etotu, seus chistionendi de is ominis, non seus chistionendi de is burricus, su burricu est, tenit una personalidadi E esatamenti cumenti chi cun tui in custu atobiu eus decidiu impari de fai custa cosa, non est chi m'as aciapau po is pilus, mancai non ndi portu, cun su burricu si fait in sa prima manera, ma ndi tenis gana de fai custa cosa, ma dd'olis fai cun mei, dda feus diaici o dda feus in d'un'atra manera? Abeta, funt arribendi cumplimentus, teni passienzia. Proprio una bella puntata, bravi tutti e bella la cicia. Caterina, grazie Caterina. Ddu bisi? Ponididda tui puru sa prossima 'orta. Una berritta mi pongu. Ellus. Sa tua est una variatzioni de una berritta. Ei, ei. Ah, immoi chi ses in Tatari, depu fai saludus a un'omini de Tatari chi mi dd'ant nau. Chi dd'ant operau de pagu a signor Pinuccio Frau, ddi naraus a sanai a lestru ca at tentu un'operatzioni, spereus chi andit totu beni. Saludus e acoitai a sanai a signor Pinuccio. Sighi, sighi. Sighi Andria. E quindi, insomma, custa relatzione autentica è terapeutica, non est chi sanat sa genti, est una coterapia, si narat, non est una terapia vera e propria, ma Arregalat calincunu momentu de benessere a is personas. Eh. Is personas soferentes, soferèntzias mentalis. Ma cumenti, tipo, ci o cumenti funtzionat? O andais a passillai? Prima, prima, prima s'acostaus, ddu tocaus, e certu, ddu fragaus, ca su burricu parit ca tengat fragu lègiu, inveci non fragat, non est che a su cuaddu che fragat meda. No, est s'omini chi fragat. Su burricu non fragat, esatto, bravo. Ma tui poita naras ca su burricu est su sprigu de s'omini? Naramiddu beni custu cuncetu. Poita ca s'assimbillat meda. Is primus arrestus, arrastus de s'omini funt in cussa zona de s'Africa, Eritrea, Etiopia, esatamenti cumenti su burricu, is primus testimoniantzas, is primus arrastus funt de cussa zona etotu, si funt incontraus giai giai subitu. Tra is spècias animalis seus tra is prus legiteddas, ca nci nd'est prus bellas e prus afascinantis de nosu, seus legi de s'omini, si. E su burricu e su burricu est legiteddu, nascit bellu meda, ma poi candu crescit est legiteddu. E poi teneus un'atra carateristica importanti ca po po bivi depeus traballai e sudai e custu est unu destinu chi si ponit impari, quindi nosu non podeus nai custas cosas is unus de is atrus, mancai in custus tempus seu torrendi a nai cosas lègias de is unus e de is atrus, e ci dd'eus apicigau a su burricu cumenti cumenti nai ca issu podit si podit pigai custu carrigu puru. Nosu emus a essi olli a essiri cuaddus bellus de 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 gara po binci in guerra in totu dipintus ddu est cuaddus, sa beridadi ca seus burricus e non seus cuaddus. Po tui, mi, una domanda po tui, Andria. Teneus unu diciu in Sardigna, andai a cuaddu e torrai a burricu. Tu as invertiu su paradigma. Luca de Sarrocu, gràtzias, Luca. Ita naras? Esattamente, esattamente, poita ca su burricu est un'animali meda intelligenti, quindi Chi, chi nosu feus diaici andaus a cuaddu e torraus a burricus, seus nendi ca eus imparau, eus imparau calancuna cosa in s'andada, eus imparau calancuna cosa e quindi ndi torraus cun una, una cosa importanti fata. Ti praxint is burricus? Mi praxint. Eia. Bestiollu, ddi naras tu. Eia. Bestiolus po teniat unu, ddi narant Sennora. Ah, est custu bestiollu? Eia. Eh. Bellu, bellu, eh, bellu. Custa est un'atra cosa de, de, su, de, su, de su paragoni tra s'omini e su burricu. Meda burricus, sa maggior parte de burricus tenint nominis umanus. Segnora, adiritura importanti meda, poita fiant parti de sa famiglia, poita costant nudda, papant papant su chi non papat mancu sa craba e e produsiant meda, no no po nudda, anzi, anzi, est importanti chi su papai po issu siat poberu meda, poita ca Duncas est baratu puru a ddu pesai unu burricu. Assolutamente. Chi tenis un'etaru de de terra, unu burricu est gratis. Cun un'etaru de terra campat totu s'annu. Ma Po dogna burricu ci 'olit un'etaru de de terra. Ca 'olit cumpangia m'ant nau, ca sunfrint unu pagheddu. Est berus. Su di essi a solu no ddi andat meda. Berus, beru meda. Su burricu bivit a su mancu in tres, su mellus po issu est a bivi in tres in una pitica sociedadi, giai cumenti a s'omini, mi. Ah, ita bellu. Mi praxit meda a mei su burricu, eh, ti ddu depu nai, mi praxit meda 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 meda. Oh, duncas, un'atra domanda po Silvia, ddu est su tanti de ddui bivi de su traballu chi fais? Veronica de Turri. Ciao Veronica, gratzias. Eh, gei ddu est su tanti, ma tocat a traballai meda, cumenti narà prima, ma custu cumenti dogna cosa, però chi unu tenit unu traballu, nareus, chi est a is dipendentzias de cancun'atru, fait su suu, si nd'andat a domu e poi non ci pentzat. Cun custu chi tui traballas po contu tuu, depis portai, cumenti narat Andria, sempri sa conca, binticuatru oras su binticuatru sempri girendi, eia. Si signori. Andria, depeus chistionai de Aladino, gei ddu scis, eh? Eh sì, in custu Aladino est unu personaggiu importanti po mei, poita ca s'atobiu cun issu in Nuoru est stetiu, at cambiau sa vida a issu e a mei. A unu certu puntu de sa crisi cosa mia, personali, professionali, issu dd'apu agatau Fiat cumenti primu premiu de una loteria e cumenti cumenti deu dd'apu tocau po sa prima 'orta apu cumprendiu subitu ca sa fini sua fiat giai sinnada, scumbitiant de cantu pesat po ndi fai po ndi fai spuntinus, po ndi fai pichetadas. E deu invece apu cumprendiu subitu ca fiat unu grandu unu dolu mannu a chi diventessit sceti petza e ca podiat fai cosas importantis meda. Ma fiat giai beciteddu intzandus? No, fiat giovunu meda, teniat tres annus sceti, unu burricu campat fintzas a prus de trinta puru. Ah, no ddu sciemu, aici meda. Arribada de unu de un'allevamentu de burricus de burricus de gara po fai is palius, ma issu non fiat bonu mancu po fai cussu e nisciunus sciat ita si ndi podiat fai de custu burricheddu, deu cun d'unu amigu eus Comprau billetus po circai de intrai in custa loteria po ddu binci. Abeta pagu pagu, teni passientzia Andria, una domanda po tui. Salude a totus, Roberto de Pauli. Po Andria una pregunta, cantu burricus imperas in sa pet therapy e comenti ddus scioberas? Gratzias Roberto. Ah, dipendit, dipendit de su traballu chi depu fai, chi depu fai unu traballu cun pipius o mannus, dipendit de su numuru. Nosu traballaus cun dus o tres cun dus o tres burricheddus e poi ddus spretzeus a segunda de su traballu chi depeus fai, cumenti ddus scioberu, a segunda de sa disponibilidadi chi tenint a traballai. Ma tui cantu ndi tenis? Sa disponibilidadi e sa sensibilidadi. Deu tengu sceti Aladinu. Ah, no funt de tui, collaburu cun d'unu assotziu Esatu, collaboro cun d'unu assòtziu de de personas chi traballant cun sa pet therapy meda, deu deu purtroppu su traballu m'at portau unu pagheddu a illargus e quindi traballu pagu cun sa pet therapy, ma ah, no ses fendi-ddu prus immoi? Ddu ddu fatzu paghissimu, paghissimu nareus. Inveci issus continuant su su mori chi eus impostau e quindi a fai a continuai a fai pet therapy. E praxit, e quindi, praxit, cumenti est s'arrispusta de sa genti? Est dificili poita tenit unu costu, eh, non est competitiva cumenti podit essi sa ipoterapia, però insomma donat soddisfazioni medas candu sa genti ci creit in custu traballu. Non est unu traballu facili poita poi is burricus 'olint 'olint allevaus, chi no tenis unu satu meda e quindi insomma ddu est traballu. mannu de fai, ovviamente. Eh, beh, tu nd'as fatu unu libru puru, berus est? Nd'apu fatu unu libru poita custa storia de custu atobiu cun custu burricu 'olia contada, poita poi candu si seus agataus sa s'acabu est ca eus cumentzau a si seus agataus, no si seus lassaus prus, eus cumentzau a traballai impari e issu at cumentzau a fai cosas incredibilis. Si bit ca ses innamorau, castia, ti luxint is ogus. Eia, est berus. Candu ses chistionendi di Aladinu. Ma gei s'agatat ancora? Certu ca s'agatat, ah. s'agatat. E allora, una star. Ellus. E su libru comente est andau? Su libru est andendi beni e Candu est de una s'annu passau, in su in su no s'annu passau, in su binti in su bintitres, il suo nome è magia. Edizioni, ddu naraus, aici chi unu est Edizioni La Zattera de Casteddu. Eia. Insoma, dd'agatais in totu is librerias, in Casteddu soprattutto in sa libreria Cocco. Ci funt, nc'est custa storia, nc'est sa storia, sa storia mia po nai a is atrus ca esistint una segunda possibilidadi nc'est po totus, ca tocat a circai e a no mollai mai sa sa circa de su talentu cosa propria, ca est possibili a una segunda possibilidadi, eccu, e e poi nci funt is istorias cun Aladinu Cun Aladinu, poita Aladinu at fatu, at fatu cosas, esatu, custa est sa, sa primu bessida, femu torrendi de Casteddu, de sa primu imprenta. Ddui ses tui cun issu? Est, cussa est una, unu disegnu chi at fatu Raffaele Pichereddu de Nuoru, chi est unu unu un'artista, unu graficu Meravigliosu. Chi castiais a pala de mei nc'est una un'atru Eh, un'atru piticheddu, traballu piticheddu. su. Eh, purtroppu est aillargu no ddu bieis. Eh, insomma, ddu seu deu cun su burricheddu. Va, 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 seis propriu Sì, sì. innamoraus. Eh. Castiai. Sì, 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 Ma amori issu imoi mannu, est in eh. pensione e traballendi ancora. No, traballat ancora. Traballat Lassa unu ancora. messaggeddu po tui. Cumenti t'agataus po fai pet therapy? Pino de Cuartu. Eh, in Cuartu, Mi calas a circais Cuartu. pagu e nudda, però a Uta ddu est unu un'amigu chi tenit una unu bellu allevamentu de burricheddus, faint pet therapy. Nara su nomini, mancai calincunu est interessau. Il paradiso degli asinelli, paradiso degli asinelli. Eh, già è facili, già è facili. E in s'arretza s'agatat, in is social, YouTube, no YouTube, Facebook, siguru, Ma su libru presentau dd'asi, girau asi? Apu, dd'apu presentau, dd'apu presentau in Nuoru, in Sassari, eus fatu unu pagu unu pagu 'e datas, depu nai sa beridadi no no nc'est stada ancora sa possibilidadi de ddu presentai in Casteddu, chi ci fessit ia ia essi veramenti prexau meda de ddu fai, chi 'olis Ivo cun tui ddu feus. Ddu feus impari, in tresi, cun Aladinu puru. Pigaus Pigaus a burricheddu de Nugoro. Bengu deu a ti ddi pinnigai. Ivo, deu nau una cosa, ca Aladino est dogna burricu e dogna burricu est Aladino. Quindi unu unu burricheddu non nau ca balit s'atru, però tenint una magia incredibili chi bastat a ddu tocai, a ddu A ddu tocai pagu pagu e dogna disigiu s'acantzat. Ma deu ti creu, eh. Su bellu est ca deu ti creu. Moi che seus arrexonendi de is librus, ci torru pagu pagu a Silvia, poita issa nd'at fatu dus, mancu una, dus a dus is librus. Raccontando Orroli, conta pagu pagu de custu libru, Silvia. Po scriri Raccontando Orroli deu apu intervistau prus de cincuanta becius e becias de de Arrolli chi m'ant contau cumenti si biviat in bidda, prus o mancu in su periodu chi andat de su millenoixentutrintacincu fintzas. a su millenoixentucincuantanoi. Ma arregistraus puru? Eia, In sardu o in Deu ddus apu intervistau totus in sardu. In sardu, bellu, bellu documentu intzandus. Però su libru a dolu mannu est in italianu. E ma gei fait a ddu tradusi. Però fait a Ti ddu ponis una tradusi, bella m'iat a dì. praxi, nareus, a fai sa furriadura in sardu puru. Candu est bessiu custu? In mes'e idas de su duamilla e binticuatru, est friscu Ah, est friscu friscu. Girau asi cun custu libru presentau. Apu fatu sa presentada po immoi feti in bidda. Eh, ma s'idea est de girai. Eh, gei m'iat a praxi, eia. Intzà dda feus in tresi. Eh. Cun Andria puru. Andat beni. Cun prexeri mannu. Oh, Andria, ascurta, depeus chistionai de costellatzionis familiaris, poita tui ses unu psicologu e ses fendi costellatzionis familiaris, chi est una cosa chi andat meda. Berus est? Ita benit a essi custa costellatzioni familiari? Narasiddu a lestru a lestru, po chini non ndi scit. A lestru a lestru est una terapia de grupu, poita sa convintzioni est ca is malis chi s'afligint no funt sceti cosas de sa vida nosta, ma arribant de is generatzionis prima de nosu. Quindi nareus ca atraversu is costellatzionis podeus castiai a ite est sucediu a is traumas de de totu su sistema familiari po podi ponni un'acabu a custus traumas e a castiai su benidori cun un'animu prus serenu. Cioè tui mi ses narendi chi unu trauma abarrat, ci passat de una generatzioni a s'atra? De babbu fillu. Scientificus, ci funt studius scientificus, si si narat epigenetica, chi narat ca unu trauma de una generatzioni arribat a s'atra. Ti fatzu un'esempiu veramente a lestru, in is generatzionis passadas ci podit essi stau calincunu chi est mortu in mari e calincunu in is generatzionis dopu timit s'acua Non ci intrat a mari. Seu nendi una cosa pitica, nareus, ma po po fai cumprendi cumenti c'est custa trasmissioni. Ma in su bonu puru s'agatat custa trasmissioni, poita genti chi nascit cun d'unu talentu, chi est giai bona a fai una cosa chentza di essi de familia, mancai, de aundi ndi benit custu talentu? Mancai c'est passau de una generatzioni a s'atra. Certu, certu, e a bortas a circai custas cosas s'agatat cosas bellas puru, cioè una persona chi no no nc'at arrennesciu a agatai su talentu cosa sua, agatat ca in is generatzionis prima nc'est calincuna cosa chi podit essi de importu po issu po po ddu ponni in su presenti po po migliorai su futuru, su su benidori. È una cosa interessanti, interessanti meda. Tui cumenti, cioè ita cosa ci ses istupau a fai costellazionis? Dd'iast intendiu? Cumenti mai ti ses interessau? Ma in in totu is percorsus chi apu fatu de crescita personali, de psicoterapia, de counseling, apu agatau una maista de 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 custu de custas costellatzionis familiaris, eus a nai ca est su casu, ma no deu ddu tzerriu causo, non caso, e insoma Un'atru atobiu importanti de de sa vida mia, apu agatau custa cosa e e cumenti nareus ho tolto il velo. Ah no. Folgorato sulla via di Damasco. Ma cumenti as imparau a traballai cun custas costellatzionis? Apu fatu una formatzioni de annus, una formatzioni longa cun custa maista de annus de oras e oras, centinaias e centinaias de oras de de a fiancu a issa, de de formatzioni, de osservatzioni e ovviamente poi cun sa formatzioni de psicologu, seu fendi sa scola de psicoterapia, no funt cosas chi s'improvisant, poita ca si movint energias mannas e candu si movint energias mannas tocat a isciri cumenti, candu su fogu est artu Nci 'olit genti chi ddu scipiat controllai, no bastat a ndi bogai a ndi bogai cosa cumenti faint medas, poita ca tanti ddu sciu ca mi. Andria, primu pagu pagu, una domanda po tui. E narat, a imperai su sardu chi est unu limiti in custus traballus nous, opuru cumenti fais a cuncordai, a fai andai di acordiu su sardu cun is traballus nous, is artis noas. Andria de Biddexidru. Gratzias Andria. Ita naras tui? Ti strobat su sardu po su traballu tuu? Non est facili, no non mi strobat, non mi strobat, anzi calincuna cosa m'agiudat puru poita ca po cumprendi una cultura nci 'olit sa lingua sua puru, quindi non non podeus chistionai de generatzioni prima senza connosci su sadru poita altrimenti non connosceus sa cultura cosa nosta, senza arrexinis sa mata si nci furriat e quindi e quindi no non est unu strobu. Certu est ca totu su chi imparaus ddu imparaus in italianu e medas fueddus s'amancant, meda meda fueddus non ddus teneus, non nci funt propriu, poita ca purtroppo su sadru s'est frimau s'est frimau a unu certu puntu e e totu totu sa sa cultura alta nareus non est non tenit is fueddus in sadru, però feus unu sfortzu mannu, in sa pet therapy est prus facili puru, in is costellatzionis unu pagheddu prus pagu, però nci funt certus momentus candu nc'est sa rapresentatzioni de is sistemas familiaris chi nc'at bisongiu de chistionai in sadru e is personas chistionant in sadru poita ca est sa lingua 'e lati, sa lingua de su babbu, de sa mama e de is jajus. Silvia, arrespundi tui puru. Tui imperas su sardu, apu biu e sciu e proponis progetus cun su sardu puru. Cun su sardu puru, poita deu creu chi po is atividadis sardas siat una cosa bona imperai s'italianu po chistionai cun is continentalis, ma cun is sardus est de importu mannu a chistionai in sardu e duncas unu testu po su giassu de s'arretza podit essi in italiano e in italianu e in sardu puru. E ddu bisi, custu est su situ de tui, copywriting in lingua sarda, ddu scieusu ca, e ddui torraus. Comenti, eia, comenti narat Andria puru, su sardu no est feti una lingua po comunicai, ma est su chi trasmitit s'identidadi cosa nosta, duncas Prus ddu podeus imperai mellus ei. Poi fueddu nosu, candu sa cosa est noa non nc'est mancu su fueddu, poi. Non nc'est mancu su fueddu. Si ddu imbentaus, ddu lanciaus. In italianu puru imperaus fueddus ingresus, giai giai prus de cussus italianus, duncas cun su sardu podeus fai sa propriu cosa. Chi non nci fiat sa cosa non nci fiat mancu su fueddu. E certu. Moi cumenti bessiat s'agiornaus, Andria, miga abarraus agoa. Beru, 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 seu de acordiu cun bosatrus. Olit imparau su sadru, strupiendiddu puru, no ddi fait nudda, ma tocat a ddu imperai. Non tocat a timi de sballiai. Noi noi non seus fendi esami de linguistica, depeus arrexonai. Is finesas linguisticas ddas lassaus a is aulas de s'universidadi. Innoi depeus comunicai. Seu de acordiu meda, seu de acordiu. Duncas, bai tranquillu, non seus fendi esamis. Ma chini benit a custas costellatzionis? Ita genti ddu aproillat? Ah, aproillant genti chi tenit calincunu problemeddu de sa de si castiai, calincunu chi 'olit cresci ancora, calincunu chi no dda no ddi bastat mai sa sa connoscèntzia de issu etotu e de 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 totu su chi tenit a in su cuntestu cosa sua, no? E quindi funt personas normalis, non est chi tenint problemas mannus ne diagnosi, no? Ma semplicemente no no s'arrendint a mancu a a is piticas cosas de sa vida, 'olint sempri circai calincuna cosa in prus. E funtzionant? Ita naras? Oh mamma mia! Ma tui provau dd'as? Funt, funt, ma certu, chi no ddu, in psicologia funtzionat diaici, chi no dd'as fatu tui no no pois no poi no pois fai fai is cosas a is atrus. Jung narat, Jung narat, no no pois portai nisciunus a unu logu chi tui no connoscis, quindi depis connosci is cosas prus profundas de sa vida tua e Is cosas prus prus lègias puru. Eh. Quindi per fortza ddas apu fatas, certu. Ma cun custa costellatzioni ses girendi totu sa Sardigna, dda fais apetotu, in dònnia logu. Ti circant. Cumenti, cumenti si creat unu grupu de una Ah, si fait in grupu, custu no dd'eus nau. Si, si fait in grupu, si fait in grupu, est una terapia de grupu. Si podit fai in manera individuali puru. Però sa potenza sua est in gruppu, in gruppu sucedint cosas incredibilis, eccu poita Tocat a donai atentzioni poita ca no no tocat a bogai a pillu cosas chi is personas non funt prontas a castiai. Est una cosa delicada puru, difatis tocat a donai atentzioni, poita totu custu mundu unu pagheddu tra virguleddas new age est unu pagheddu perigulosu puru, poita candu unu andat a circai cosa diaici 'olit nai ca s'agatat in sa debilesa e duncas s'atacat a dònnia cosa e nc'at imbrollioneddus puru Girendi, proponendi, faendi, mancai chentze formatzioni, chentze siguresa, chentze profundidadi. Ita mi naras de custu mundu? Unu pagheddu perigulosu puru, segundu mei. No, est meda perigulosu, poita si si movit in custas costellatzionis est cosa manna, non est cosa pitica, poita ca su campu de cuscientzia chi si format est unu campu forti e is personas portant cosas de importu mannu e non est dificili a ddas movi chi as imparau cuatru cositeddas, su problema est a ddas controllai, a ddas a ddas ponni in d'una 'ia chi siat una 'ia giusta e terapeutica po sa genti, no no a ndi bogai cosa po fai spetaculu E purtroppu is costellatzionis no funt tuteladas cumenti atras cosas chi funt sceti de is psicologus, ma podint essi fatas de personas chi no tenint custa formatzioni. E candu non nc'est controllu una cosa bella e importanti podit essi una cosa perigulosa puru. Custu est su grandu problema. Già tenis arrexoni. Scusa pagu pagu unu messageddu, Andria. Scusa pagu pagu, po Samantha de Cuartu, po Silvia, is piciocus di oi bonus funt a scriri? Comenti feus a ddus apassionai a sa scrittura? Comenti feus? Arrespundi. Gratzias. A nde ddis tirai su telefunu e a ddus ponni cun paperi e pinna a iscriri. Brava, brava. Seu de acordiu. Andria, apuntamentus, progetus, ita depis fai custa disi, custas cidas, custus mesis? Su mesi chi intrat feus un'atru grupu de costellatzionis, inveci su mesi de maju unu laboratoriu intensivu de duas dis in Santa Maria Coghinas Quindi, insomma, is apuntamentus funt custus, giai dogna mesi feus unu grupu de costellatzionis, seus organizendi unu unu in Casteddu puru, m'iat a praxi a ndi fai unu in Casteddu e sucedendi custa cosa. Custus funt is apuntamentus a metadi de mesi. Bravo Andria, Bastat a mi sighiri in is social, nci at a mancai puru. Aundi t'agataus? Nara, nara. In is social, in is social, in sa pagina personali mia, in sa in s'account, Andrea Mameli psicologo, insomma Instagram, non est difficili. Gratzias meda, bellu meda Andria, gratzias. Gratzias a bosatrus. Silvia, aundi t'agataus a tui? In Instagram e in Facebook, Instagram silviaschirru.it e su giassu de s'arretza su propriu silviaschirru.it. Gratzias meda a tui puru, m'est praxia forti custa puntata, ddu scis, mi dispraxit a serrai, però si depu donai calincunu apuntamenteddu po custa acabexida, seus in carrasegare, duncas in dònnia bidda carrasegare, crannovali chi siat, Però si 'oleus sinnalai. Santu Lussurgiu, cantigos in carrela, poita faint corus strangius puru cun ospitis est bellu su bintunu e su bintidus. Su bintunu est sa dì internatzionali de sa lingua de bratzolu, mancu a ddu fai aposta, in Bàini, in sa biblioteca de Tziu Antoni Cuccu, bonanima, cun Nàssiu Garau, Nàssiu Murru e Giampaulu Nuxis. Poi in su Tzìrculu oi etotu una rassegna de cinema chi si praxit Kieślowski, cinema impegnau, impegnau La doppia vita di Veronica, oi a is otu e mesu. Poi su binticincu faint sa gara de barzelletas. A is sesi sempri in su Tzìrculu cun Checchi Ladu, Tori Cubeddu, e custu Tori Cubeddu ddu connosceus, Renzo Cugis e Giampaolo Usala. Duncas, baxei ddoi ca si spassiais. Eus acabau sa puntada noa, chistionaus de turismu, s'agatais, si torru a nai, in is Facebook, YouTube, Eja TV e RTS, opuru in su canali de su digitali terrestri, su numeru setantanoi. Gratzias Silvia, gratzias Andrea, a si biri. Gratzias a bosatrus. Adiosu. Adiosu. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticuatru duamilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu.